Lá aniu sa fí sean seo, baimid ag taspáin sibh na bialann atá a gcuin I nDomhnach Beathach. Tá éagsúlacht bialann fáil an sin. Tá sínach idalas agus indiach a gcuin. Chomh maith leis sin, tá gá siopaí éisc agus scalóga a gcuin freisin. A gwitch is Misha Louise and even agus Karen again agus Karen on blacket. Taim wage an seo taobh amach den óstal an Gaeilge de chuisiisce. Tá sé sitin agallamh an seo nDomhnach Beathach. Tá radach Bialainne ag an óstáin tá Bialann Roghnaigh bin éidir agus súlaire le feicáil an seo go jazz. Tá dúisna buite Bialann an freisin. Tá signal restaurant a anam. Is Misha Louise and even agus Peter Williams. Go to Bialann. Céad míle is a séile. Tá bag an omni. Daltaí slúil or green and tapas to spare. Very. Talking to vias. Ias agus scalóga. Is Mr. Andrew. Dit is Mr. Maggie. Tá mid snataniu John Keshna Earthspeed bliana is Jock sa Kishran. Cain fád a bhfuil tú ag osco. Tá mód oscot con do Dublin. Cain tam a dhéanamh sé ar scó. Dosco me ag cahar.